scho laang an der Politik. Meng éischt Wahlkampfperiod war 1978, 79, also dat si méi wéi 35 Joer hier. A vun do un hunn ech d'Handwierk geléiert, fir d'éischt an der Chamber, dunn am Gemengerot zu Esch an dunn sinn ech 1989 an d'Europaparlament komm. 10 Joer war ech do. Ech hu wierklech geléiert, wéi een Europapolitik mécht an dofir war ech och gutt virbereet, wéi ech dunn 10 Joer méi spéit europäesche Kommissär gi sinn. Bah, an elo sinn ech nees zréck am Europaparlament. Ech si Rapporteur iwwert ee vun deene wichtegste Projeten, deen Europa wäert an deenen nächste Joeren ze négociéieren hunn. Als klenge Lëtzebuerger vertrieden ech d'ganz Parlament a schwätzen am Numm vum ganze Parlament. Et kënnt also net drop un, ob een aus engem groussen oder engem klenge Land ass, et kënnt just drop un, datt een säin Handwierk versteet an datt ee fäeg ass, am Numm vum Parlament ze négociéieren, 28 Natiounen zesummenzebréngen an finalement eng Majoritéit an deem Parlament erauszeschloen. Dofir muss een de Métier kënnen an deen ass Lëtzebuergesch oder Däitsch oder Franséisch, ass ganz egal, dat hänkt vun der Perséinlechkeet vum Deputéierten of. Ech bekëmmere mech selbstverständlech hei ëm déi Dossieren, déi meng waren als Member vun der europäescher Regierung, Datenschutz zum Beispill, den digitale Bannemaart, dat sinn der e puer vun deenen, awer och Sozialpolitik, Kulturpolitik. An ech hu mech als Member vun dem Europäesche Parlament elo ageschafft an den Thema Aussenhandel. Ech sinn nämlech der Meenung, wa mer wëllen eisen europäesche Bannemoart valoriséieren an doduerch Kreativitéit schafen an doduerch deene jonke Leit eng Chance ginn, fir an Europa eng Aarbechtplaz ze fannen oder selwer e Betrib opzesetzen, da muss een dofir suergen, datt dee Bannemoart gestäerkt gëtt. Mir hunn do eng Chance, dat iwwert den Aussenhandel mat aneren Natiounen op der Welt ze maachen. Allerdéngs musse mer dat ordentlech maachen. Eis Valeuren, eis Regeln, eis Gesetzer däerfen net ausser Kraaft gesat ginn. An dofir hunn ech mech als Europaparlamentarier gemellt, fir de Berichterstatter ze gi vum ganze Parlament iwwert deen neie Weltaccord iwwer den Handel a Saache Servicen. Do knéien ech mech elo dran an ech versichen, datt deen Handel positiv gëtt, datt en d'Servicer, déi fir Europa, fir Lëtzebuerg jo e groussen Deel, fir Lëtzebuerg esouguer 80 Prozent vun sengem Handel sinn net Wueren, mä sinn Servicer, datt en déi weltwäit esou gehandhaabt gëtt, datt mer net diskriminéiert ginn, datt mir och eis Servicer dobausse verkafe kënnen an net nëmmen, datt en anerer hir Servicer bëlleg bei eis verkafe kënnen. Also eng Gläichbehandlung fir déi, déi bei eis erakommen a fir déi vun eis, déi wëllen erausgoen. Dat wäert meng Haaptaufgab fir d'Zukunft sinn. Do muss ech kucken, 28 Natiounen op ee gemeinsamen Nenner ze kréien an dee gemeinsamen Nenner da vun deenen anere puer 100 Natiounen dobaussen akzeptéiert ze kréien. Also dat ass eng schwiereg Aufgab, mee eng, déi mer gefält.